Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo yang baru saja menyampaikan sambutan kepada kita. Yang saya hormati dan saya muliakan para dermawan, donatur, dan para pengurus masjid yang sempat hadir dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, para tokoh masyarakat, para alim ulama yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus lagi kepada ibu-ibu majelis taklim dan panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini di Masjid Nurul Amanah Sengkang. Pertama, makkeda iyaro sitongenna okko ilalenna agamata memang engka dua aga-aga parellu maladde iyaggurui. Nomoro siddi adalah kita mempelajari perintah agama secara lahiriah. Narekko meloi ibettuangi biasa makkeda mesti dipahami secara hukum fikih. Jadi sininna ibadae mesti kita tahu syarat-syaratnya. Tapi tidak cukup. De nagenna narekko iyamiro bawang hukum-hukumna irisseng. Mesti kita mempelajari hakikat di dalam setiap ibadah yang ada. Bahkan narekko meloi laibage iyaro pakkasiwiangnge, ternyata memang dua tingkatan. Nomoro siddi, sempajang tabbagi dua, engka sempajang parellu, engka sempajang sunna. Yang kedua, ibadah haji. Haji yang fardu, tapi ada umrah yang sunnah. Kemudian sekke turunannya adalah sedekah. Iya sekke e waji, passidekka e sunnah. Iya haji e waji, umrah yang sunnah. Sempajangnge waji, sempajang lima wettue, tapi ada yang sunnah. Kemudian syahadat yang wajib, kemudian sunnahnya adalah sholawat. Jadi engka maneng turunanna. Narimakkuannanaro, narekko melo icermati yasengnge pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, tannia lahiranna bawang. Nasaba iyaro tau panritae memunculkan satu metodologi, iyare'ga laleng untuk pekkui carana nawedding sempurna batena makkasiwiang lahera sibawa bateng. Nasaba iya ripakewe massempajang, sitongenna agai je massempajang. Atie ga je ro massempajang, watakkalewe ga massempajang, paringngerangnge ga atau yang apa? Nasaba iya ko to mabbicara sempajang engka paringngerang, iyanaro nonroi tama atie kiro monro, maddibola. Iya garakangnge bacaewe, isaliwengngi. Makanya, tungke-tungke agaga meloe jama pasti pakengkaki metode. Aja na to mabela, mabbissa oto lagi tauwe pake metode. Makkeda, "Oh, makkoa carana ibissai otoewe, makkoa carana ibissai motoro'e, makkoa carana ibissai karpe'e." Begitu juga membersihkan kalbu. Itu juga butuh metode. Metode untuk khusyuk, metode untuk membersihkan kalbu, metode untuk ibadah yang sempurna, Iyana riaseng tarekat. Makkiro. Jadi orang perlu bersyariat, mempelajari hukum-hukum agama, tapi tidak boleh melepaskan diri dari tarekat. Walaupun engka salah pahami tarekae. Nasaba iyaro tarekae biasa pake sara. Makkeda harus kita suluk. Masuk dalam satu ajaran tarekat tertentu. Kemudian dia melakukan riyadhah baik melalui zikir maupun amalia-amalia, nassabari simbol yang dia pakai dalam ibadahnya, itulah menentukan bahwa ini adalah tarekat ini. Padahal sitongenna, itu benar. Akan tetapi, mau tidak mau, narekko to magguru na masalah hakiki, sitongenna kita sudah mempelajari tasawuf, walaupun kita belum masuk dalam tarekat. Nasaba iyako makkedai tasawuf itu luas. Luas kajianna. Jadi, iyako makkeda cara membersihkan hati, cara supaya kita bisa sholat khusyuk, itu adalah bagian-bagian dari tasawuf. Dari sekian banyak bagian yang dipelajari dalam tasawuf. Tapi mega tau makkokkoe nabenturkangi antara agama sibawa tasawuf. Nasengngi ero tasawuf e bertolak belakang dengan agama. Padahal de, iyaro tasawuf e justru mendalami agama. Makanya engka tau panritata makkeda, iyako engka pattasawufu sisala sibawa ajaran fikkie, maka tasawuf itu keliru. Apa, makanya tasawuf itu memang ada dua, ada yang mu'tabarah, ada yang tidak. Tarekat itu ada yang mu'tabarah, ada yang tidak. Jadi engka memang to tu masalah. Kadangkala yang bermasalah ini, iya lari lokko aliran kebatinan, tania tasawuf. Aliran kebatinan. Iyanatu maega. Biasa mabbura, massihir, maga, iyanatu maega. Nasenni te tasawuf. Nasaba dia mengatakan mempelajari ilmu rahasia. Padahal de, de naiya manenna ilmu rahasia adalah tasawuf. Ada yang lari ke kebatinan. Aja tasalah paham. Cedde tu bawang lessena makkasolang. Naiya tona paddissengengnge mega naggurui tauwe. Magai? Nasaba mega bersentuhan sibawa kehidupan lino. Banyak. Biasa tungka kapang tamo ko Facebook e, bahwa kiai ini bisa menggandakan uang. Biasa kapang ketamo ko Facebook ta, makkeda namanya lengkap, alamatnya, hubungi nomor WA ini. Sudah terbukti. Saya membawakan uang sekian, kemudian tinggal 1 minggu bisa berlipat sampai 10 kali lipat. Nah, baru dia tulis kiai. Ini yang jadi masalah. Mega ni tau terpengaruh, apa melo isogi masija. Dan dia mengatakan itu tasawuf, padahal bukan. Itu adalah aliran-aliran kebatinan. Jadi parelluki matika magguru agama, terutama anak-anak yang masih muda. Tapi uwasiatkangngi, makkeda anak-anak yang diajarkan menghafal Al-Quran penting juga dimodali ilmu-ilmu hakikat. Magai, nasaba Al-Quran itu sungguh mulia. Kalau dia berada pada orang yang adabnya tidak bagus, itu bahaya. Iyatu ampai Pak Bu, pakkapala korangnge mestinya dia mendalami adab. Itu lebih utama itu. Nasaba mega pakkapala mestinya dia memiliki Al-Quran secara hafalan, tapi dia tidak memiliki adab Al-Quran. Ini penting. Nah, iyaro ada'e, Pak, dua kali lipat lama wettu ipake magguru yasengnge ada dibanding dengan mempelajari yang hukum-hukum itu. Jadi, iyako paddissengeng taggurui sitaung untuk belajar adab itu butuh waktu 2 tahun minimal. Jadi, dua kali lipat berat. Nah, mega makokoe orang memiliki Al-Quran, istilahnya napala korangnge, tapi dia tidak memiliki hakikat dari kandungan Al-Quran. Makanya upasangi di masjid ini, nasaba ada pembinaan, mestinya memang gurutta banyak Di Sengkang ini yang luar biasa, para kiai muda alumni As'adiyah itu harus mempelajari. Orang-orang tua dulu itu, tau panritata riolo mengajarkan itu. Adab-adab santri. Itu. Bahkan kalau kita mau melihat daerah yang paling tinggi adabnya itu terhadap guru, kalau kita lihat di Indonesia, itu di Madura. Madura. Jadi yang paling tinggi takzimnya ke ulamanya itu, ke guru-gurunya, itu di Madura. Namo mattengngang maggolo anana'e okko lapangangnge, narekko engkai gurunna lalo, makkasama maneng tettong paja. Kemudian dia itu tunduk. Jadi, namo mattengngang maggolo. Kalau dia main bola atau engka gaga napigau, tappa engkai gurunna. Bayangkan, kalau dia ketemu di pasar, siruntui gurunna ko pasae, biasa ko mammotoroi, no pole ko motoro'na, nappa nasoro motoro'na. Itu adabnya itu. Jadi memang tidak dikenal. Saya beberapa bertemu dengan dua tellu memang pakkapala pole Madura. Biasa saya tanya, dan rata-rata memang di luar daerah itu kebanyakan yang dipakai biasa dari Madura. Istilahnya sileangeng memang to. Nasaba iya ko ada nappunnai te luar biasa. Luar biasa. Makanya Nabi itu diutus, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Sebab magai begitu besar dan begitu mulia sebenarnya yasengnge ada. Iyanatu ampai saya masuk ke hakikat. Kenapa sebenarnya Rasulullah sebelum dimi'rajkan, pada saat dia melakukan perjalanan Isra, perjalanan malam, siaga onrong nonroi leppang, sitongenna lima. Masjidil Haram, Madinah, kemudian Bukit Tursina, kemudian Baitul Lahmi, Masjidil Aqsa. Jadi lima onrong to. Jadi okkoi jolo Mekkah, Masjidil Haram, dibelah dadanya, kemudian ibissai. Menurut ulama, makkedai tau panrita pahikmah, de nibissai atinna Nabitta, pa mapaccing memang. Aga napake malaikae? Air Zamzam. Nala, dibelah itu sampai di ujung dagunya, ko yawana sadanna. Sampai ke dadanya itu dibelah dua, kemudian dibersihkan. Maka itu panritae ipatamai hikmah. Narekko melo igetteng dalam konteks makkokkoe, makkeda narekko meloko massempajang, belah yang ada di dalam ini. Bettuangenna aga? Perbanyak istighfar, perbanyak taubat sebelum engkau sholat. Iyana riasengngi paccingi. Itu itambai hikmah. Makanya sebelum massempajangi, kita istighfar. Sebab iyaro Nabitta me massempajang khusyuk nasaba de mettoga dosa napigau. Yopu idi maega dosa ipigau, iyanaro gangguki. Lianna nika kita-kita. Bettuangenna maega rupanna gaga irita. Iya weddingnge nassabari nato mabela pole ri kehusyuangnge. Depi gaga pakeangngi pakewe. Pa iyako to melo mabbicara hakiki, apaccingeng ati, apaccingeng pikirang, apaccingeng pakeang, apaccingeng anre. Iyako de to gaga anre hara yanre, kemudian mapaccing toni atie de gaga tau yewa sisala, kemudian mapaccing pakeangnge, berarti iya onrong bettuangenna, iyaro wajujue ipakewe, waju de nahara poleanna, tania pole abbelle, kemudian pura waja sekke'e, iyaro anrewe tamekko wettangnge, anre hallala namapaccing, insya Allah, ko to massempajang, maringengngi, maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi iyana macarepa atie, masala pakeangnge, dua tellu bali bola yewa sisala, tuli ipauja padatta rupa tau, de napaja mannoko ko Facebook e. Itu. Pekkoni ko makkuye. Anrena masalah to, bajujunna napake, iya mo napake lao mappasa, iya mo to napake maccenne makkareso, iya mo napake massusu pusa, iya mo to napake massempajang. Padahal iyako mellau bottingnge maka bello pakeanna, nala wajujunna kaminang masolie, Pura isterika, laipakanjaki bukkuna, nappa ipake parfum, ipake to mitau ko engka carepana, padahal memi lao bottingnge. Meki lao siruntu Pak Bupati, yala wajujue kaminang makanja'e, kemudian style e makanja, pura isterika, sisenna meki massempajang, iya moro wajujutta ipake lao luppa-luppa ko rewengi siba ko elei, iya matoro ipake massempajang. Makkeda to panritae, marejjing memang ko khusyuk. Sehingga nagariskangngi, nalai konsensus tau panrita pahakikie, makkada, iyako meloko ibantu kahusyuammu ri laleng sempajang, maka alako siddi pakeang, iyaro pakeangnge iyapa mupakei narekko meloko massempajang. Iya mupura na massempajang, ludungngi tu pakeangnge, mugattungngi, pakanjaki onronna. Melopa siko massempajang, mualai. Iya mupura si massempajang, tarosi. Iyako mulle pannennungengngi makotu, nabantuko iya tu pakeangnge untuk khusyuk. Bettuangenna, engka pengarunna energi pakaian yang hanya dipakai salat, itu memudahkan kita untuk khusyuk. Makkiro. Lalemmi, lalemmi ya. Bettuangenna tennia iyaro mancaji pokok, tapi salah satu cara. Utanaiki, tarasakangngi gare. Maga tasedding narekko engka waju-waju baru yelli, baju putih, jubah baru, kemudian mallipa baruki, kemudian sujjada baru, ipake massempajang. Maga tasedding. Sileangeng to? Padahal pada-padami waju-waju. Atau silalona pura isessa wajujue, nappa ipake massempajang, sileangeng, magai? Karena rasa. Itulah pakaian sebenarnya besar pengaruhnya dalam energi tubuh ketika beribadah. Makkitu ampai to panritae, nalengngi laleng makkada usahakangngi iyaro wajujummu makanja tu, ko melopa massempajang nappa mupake. Inatu ampai Nabitta lima pasa wajujunna. Dua waju sempajang, satu baju besi, satu baju yang dipakai biasa istirahat ketika malam, dan satu baju dipakai untuk kegiatan sehari-hari. Jaji lima pasa wajunna Nabitta. Tapi napake matteru. Memang sempajang, nala waju sempajang. Itu waju sempajanna Nabitta dua. Engka ciddi maponco-ponco, agak pendek. Kemudian yang kedua, yang satunya itu yang sudah dipotong tangannya. Pura natappa, tapi nasambungmi pe mangalena mo jai. Ah, iyanatu najai wajujunna Nabitta. Apa napalenna i wajunna Nabitta nalao majjenne. Rewai pole majjenne, engkai cokinna mallekko koro namatinro apoi. Manennengngi Nabitta mitai cokinna, Pak, matinro sigilingeng ulunna mangolo yase, namemma tinrona cokinna. De na melo Nabitta male wajunna ero ciddi marica, pura nasessa. Sehingga supaya de noto cokinna, nalai wajujunna Nabitta, natappai limanna. Lima wajujue nagoncing Nabitta demi untuk tidak membangunkan kucingnya. Napake lao massempajang, nappa natongko sarubang. Ya. Jadi, yo poko idi hais. Ya nangka coki mallekkui wajujue sabbarako. Passerri tawamu. Sebenarnya kucing itu, binatang itu, Pak Bu, menjadi saksi. Saya pernah ditegur oleh gurutta. Biasa ka nategur gurutta. Enak. Iyaro nanrewe, nanre mawari. Walengngi cokie. Engka cokinna gurutta walengngi. Nategurka. Enak. Nakenna tu ayat, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu." Iyako masalani na aja na mussidekkang, ka de nacokimo. Tania to tau. Makkeda gurutta, "De, pasti natanreiko matu ko suri monri tu coki." Dia akan tandai. Pasti namakkeda, "Alena pura malenga nanre wari." Maka berikanlah dia nasi yang terbaik. Cuma dia tidak ada akalnya, tapi ruhnya ada, dan dia tidak pernah berhenti berzikir kepada Allah. Dan zikirnya itulah yang menjadi doa untuk apa yang kau lakukan. Berikan dia yang terbaik. Jaji, wabbeangngi ero nanreu, nappa utolai. Dari situ saya tersadar, makkeda, oh, memang. Iyatu biasa idi tuli anu masalahnya, ale bani coke nanre. Itu kadang mawari ni, kadang magani, sebenarnya jangan. Apa itu pas sidekka. Jadi iyaro tau panritae, Pak, de nakkeda binatang, olokolo, tau napappada-pada. Caranya memberikan sesuatu. Dari situlah kenapa Nabi itu sangat cinta kepada binatang. Iyanatu ampai Nabitta melo lagi igere manu'e, melo igere olokolo'e, natteang Nabitta isileng. Natteang. Aga naseng Nabitta? Narekko engka aga-aga mugere, natakko yang lain itu melihat, Nabi marah. Magai? Aga naseng Nabitta? Aja musessai iyatu agaga kedua. Pak, mega tau makkoro, Pak, ko makkarobai, irippunni okko, engka mopi tettong okkoro sapingnge lala-lala matanna mita sibanna makko nappa igere. Itu ndak boleh. Nabi larang. Jangan memperlihatkan binatang yang lain disembelih di hadapan temannya. Aja lalo. Itu caranya. Pertajam pisau supaya dia tidak merasakan sakit. Iyatu ampai, Pak, Bu, biasa engka tau ko ada teman saya di pondok, massenso serri. Iyaro wettunna massenso serri, talleppu iyaro senso serri e matanna. Talleppu ko batue, lantang lokko sapatunna. Tapi dia tidak rasakan bahwa naira i piso ajena. Piso marica mani sapatu larasna, sapatu loppona, makkeda magi ro nangka wae okki laleng anu, ko naturung garo pusa, tapi magi nasiwalimi. Nanti dia matikan dulu, baru dia lihat, ternyata hampir melo letto iyaro ajena, karikinna. Tapi dia tidak rasakan. De narasakan, magai? Karena tajamnya itu. Jadi, iyatu ampai olokolo'e ku igere ina matarang ladda gagae, de meto narasakan iyatu. Itulah keinginan yang diinginkan oleh Nabi. Aja musessai, apa iya ko katelluni mallo lisu, natuli sigillumi makkuae, masessani iyatu. Biasa lalo ka runtu imam maggere, dua piso napake. Nageggereng nacia nanre, naddempereng ero nale siro ciddi napatterrui. Gitu. Itu bahaya. Jadi, melo lagi dibolehkan untuk disembelih, tapi jangan menyiksa. Iyaro tanrena kasih sayanna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang perlu dicontoh. Kemudian masuk ke ibadah, makkedaka onna sempajangnge, nappai siddi he, nappai siddi he, pakeangnge. Yang kedua, maga pakongka tau yewa sisala. Pa itu tau sisalai sitongenna atinna malasa. Makkiro, makanya itu tabbagi eppa, engka yaseng at-tuhuru, engka an-nadhafah, engka at-tazkiyah, ada az-zakah. Iya ko makkeda az-zakah berarti pacci waramparang, zakatnya. Iya ko makkeda tazkiyah, paccing ati, makanya dikatakan tazkiyatun nufus. Iya ko makkeda at-tuhuru berarti hakiki, dari situlah wudu. At-tuhuru satrul iman. Iya ko an-nadhafah pacci carepa, artinya nita mata yang kasar, kotoran. Iyanatu ampai, iyana appae mesti mapaccing. Mapaccing pakeang, lahera bateng. No? Makkedaki, "Wah, mapaccing mo bajuku, Pak Ustaz." Tapi pura tasessa, tapi iyaro wajujutta, waju pole abbelle. Mabbaluki engka naisaro takkeda mopa degaga. Namo modala'na de to nadapi. Makanya sebenarnya banyak jual beli itu yang diharamkan. Engka tu dua tellu jual beli yang diharamkan, termasuk 1 dirham menjadi 2 dirham itu ndak boleh. Jadi 100 sebbu modala'na, naibalu 200 sebbu, itu ndak boleh. Apalagi ko lebbiwi. Pak, maderri lalong ka tau malliweng. 100 sebbu modala'na, nabalu 300 sebbu. Naseng takkalai. Iya jitu takkalai bahaya ladde nonroi setang. Nggih, nengka tau makkeda takkalai, maderri tu makkasolang. Mabbage beppai tauwe naseng takkala moi, nala dua iyatu. Itu bahaya. Makanya sebenarnya dalam agama itu diatur. Najagai iyaro anrewe makkotopa rupae mang. Kemudian perasaan, ko engka tau yewa sisala, magi sitongenna tau sisalae siallebinengeng, magi Nabitta nillaui jangan melewati batas waktu sholat. Magai, karena itu mengganggu. Iya ko mappangewangi siba baineta, pa de tosi tu gaga tau de nappangewang siba keluargana. Iya ko engka tau makkeda de nengka iya wappangewang siba bapakna aja tamateppe, kecuali tau taro na tau bebe sibola wedding memang. Pa cicidi de narengkalinga, cidi de nanenna. Salama normal tettang ke masalah. Makkotiha, nasaba rumah tangga memang begitu. Dari kata sakana to, yasengnge sakana kan tenang. Purapi magaru tu nappa tenang. Ko engka gaga naleppoangi, nakenna angin, nakedo, nappa tenang, itulah sakana. Igare gaga nappa ipatennang, itu sakinah. Hati yang bergejolak kemudian tenang, itulah sakinah. Makanya ko tilodong, mudah-mudahan sakinah. Bettuanna mudah-mudahan mappangewakko. Ya, intinya begitu. Mudah-mudahan, bettuanna engka coddo. Nasaba purapi tu masussa, nappa tennang, iyanatu yaseng sakinah. Kan makkiro, purapi bergejolak, purapi magaru, purapi masussa. Makanya tu biasa engka coddo-coddo, wajar memang. Makkeda rumah tangga biasa coddo ibu e, de namarigaga, makko mettiha. Apalagi engka to tu kanja'na tau marepa e mappangewang. Mawija. Pak marepa i sakinah. Tapi Pak Dewa de nisseng. Kemudian, kenapa Nabi menghalangi itu? Supaya aga dena terganggu atie. Iyanatu ampai namo onrongnge massempajang natoro to agamae. Engka yaseng mihrab. Tempat khusus hanya tempat sholat. Kadangkala juga sholat itu masalah narekko makkedaki jolo na selesai urusakku. Kan biasa begitu. Iya ko tau panrita pattasawufu tu sederhana sekali. Yang menyelesaikan urusan Puang Allah Ta'ala. Alena missengngi urusanmu. Jadi ko engka gaga murusu nadapi wettu sempajang, selesai itu murusu e. Laoko massempajang nasaba magai, alengngi Puang Allah Ta'ala na iya murusukakko. Biasa engka tau makkeda jolo-jolo, naselesai iya cedde mani. Tassala cappa na mati itu. Magai, karena dia tidak paham bahwa yang menyelesaikan masalah adalah Allah. Yang menangani semua masalah Puang Allah Ta'ala. Makanya kadang ujian begitu, pabbalu makkoto, iya pa nengka pangallie tuli celle-celle, cenga-cenga narekko bangi tau, tuli monro ni okoro, kega bu, kega pura si mattawa, makkomotu natu narang madde. De to tu ga nelli. Itu, iyanatu yaseng setang mallino. Itu, maega. Ya kan begitu. Makanya disadari tuh. Makkeda iya ko engka aga-aga serahkangngi. Di situ kadang kita diuji. Nasaba iya tu agamata, Pak Bu, makanja. De to tu nakkeda mesti mancaji ustaz.